Y. Letter Y. Sabi na kaklase ko, number Y. Small letter Y. Small letter Y. Letter Z. Letter Z. D. Z. Ang pangit naman nun. PJ Mas. Ito naman, small. Kagabi. Small letter Z. Small letter T. Buta hindi agad pamanan. Ano mang mangyayari na to, Ella? Maano siya, mauulong. Yay! Tapos na!